Лугьузва Пайгъамбарди صلى الله عليه وسلم: التائب من الذنب كمن لا ذنب له. Гунагьдикай тавба авунвай инсан гунагь тавур хьиз я. Яни Аллагьдикай кичӀе хьана, тавба авуна, акъвазарна лугьуз Аллагь Таалади гъил къачузва ва азаб гузвач. Ва тавбадин шартӀарни сад лагьайди الإخلاص, яни халис рикӀив, яни Аллагь патал акъвазарун, гьадакай кичӀе хьана, гьадакай регъуь хьана. Яни са никайтӀани кичӀе, са никайтӀани регъуьри, ам тавба туш гьа. Кьвед лагьай шартӀ, гьа гунагь акъвазарун, гьадакай яргъал хьун, терг авун. Пуд лагьайди пашман хьун. Вучиз лагьайтӀа ам Аллагь Тааладиз дакӀанзавай кӀвалах я, ваз вучиз пара кӀанзава? Ваз, яни Аллагь Тааладиз дакӀанзавай кӀвалах авунва лагьана ваз вун пашман хьана кӀанзава. Им шартӀ я гьа тавбадин. Кьуд лагьайдини са чӀавузни ам хъийидач лагьана, халис рикӀив, рикӀин сидкьидай ният хьун. Вад лагьайдини, яни чан гузвай гъаргъарадал къведалди гьа, яни руьгь-бедендай акъатна туьтуьнал къведалди, яни сагълам яз, чан аламаз авуна кӀанзавай тавба. Бязи алимри ругуд лагьай тавбани кутазва, инсанривай чуьнуьхнавай шей аватӀа, фена вахкун, эгер жезваз хьайитӀа гьа, зиянар жезвачиз хьайитӀа. Ва ваз ни вахкутӀатӀа чизвач, ва я ки вахкана чир хьаназ хьуй, зиянар ва зарар хьун мумкин, гьа чӀавуз кесибриз садакьа гана тур ва вуна низ нивай чуьнуьхнаватӀа, нин гьакъиниз гьахьнаватӀа, я фена гьалалвал къахчузва, ва я ки гьадаз хийир-дуьаяр ая, садакьаяр це, гьа чуьнуьхнавай шей кесибриз це. الحمد لله. Тавба чӀехи ибадат я. Аллагь Тааладиз пара кӀан жезва тавба авуна вичик элкъуьн хъувурла. Гьатта гьадисда вуч лагьанай, гунагь авачир хьиз. Гьатта ада бязи авунвай гунагь кӀвалахар сувабриз элкъуьр хъийизва. Исламдиз цӀийиз атана, тавба авуна, пашман хьана, Аллагьдик элкъуьн хъувурла, исламдилай вилик хьанвай вири гунагьар уьмуьрда гьа, 100 йис аваз тавба авунватӀани, 100 йисан къене авунвай гунагьар вири Аллагь Таалади гъил къачузва. Аллагь Таалади Къуръанда къети къадагъа авунвайди я. Аллагь Тааладин регьметдикай умуд тӀумир лагьанва. Умуд кваз хьана кӀанзава, тавба авунва. Гьелбетда, Аллагьдикай кичӀена хьана кӀанзава. Аллагь Таала пара кӀан ийизва, гьахьтинвили хъсан амаларзава. Тавба авуна, гьада гуьгъуьналлаз хъсан амаларзава. Гьадисда вуч лагьанвай, хъсан амалри пис кӀвалахар квадарзавайди, михьзавайди я. Яни ви тавбадин аламатрикай, лишанрикай вуч я, гьа кӀвалахрикай яргъал хьана, пашман хьана, гьам рикӀяй акъатзавач, инсанриз лугьузвач вуна. Яни за икӀ авунай, за икӀ авунай лугьумир. Аллагь Таалади кӀевнавайди вуна ахъаймир, лугьумир. Ва хъсан амаларзава, хъсан амалар пара ийизва хьи, алатай гунагьар михьи хъувурай лугьуз. Аллагьдивай за тӀалабзава чи тавбаяр кьабул авун. Аллагьдивай за тӀалабзава чалай гъил къачун ва регьим авун. Гьакъикъатда Аллагь Таала Гъафурур Рагьим я, гъил къачузвай регьимлуди ва Тавваб я, пара тавбаяр кьабулзавай. Яни инсанди тавба авуна, са пуд йисалай зайиф хьана, мадни гьа хатадиз ават хъувун мумкин я, мад умуд тӀумир гьа, мадни тавба ая. 10 сефер хьайитӀани килиг тавба ая гьа, уьмуьрда къене текрар хьайитӀани, инсан я, зайиф я, аватун мумкин я са гунагьдиз. Гьасятда килиг умуд тӀумир, тавба ая гьа. Амма тавбадин шартӀар авайди гьа рикӀин сидкьидай. Килиг а гунагьдай кӀан хьана, акъвазарна, пашман хьана, са сеферни хъийидач лагьана рикӀин сидкьидай ният аваз хьайитӀа гьа, тахьайтӀа килиг вун диндихъ галаз къугъвазвай инсан я гьа. Аллагьди вичи саламатрай.